Kurmancî. Ma ne Soran ne Goranî. Ma ne esîr ne bindestî. Ma ne lehçê, ma ne dewî. Ma Zazayî, ma hênî Zazî ma. Şarî ma, egît ma. Ma hênî hênî, ma hênî hênî. Ma Zazayî, ma hênî Zazî ma. Şarî ma, egît ma. Ma hênî hênî, ma hênî hênî. Ma ra vonî şima kom î? 50 milyon ma Zazayî. Dest xo bidên deston yobîn. Bi hevaltî, bi biratî. Ma Zazayî, ma hênî Zazî ma. Şarî ma, egît ma. Ma hênî hênî, ma hênî hênî. Ma Zazayî, ma hênî Zazî ma. Şarî ma, egît ma. Ma hênî hênî, ma hênî hênî. Dersim, Çolîg, Darêyenî, Xarpêt, Çinguz, Çermûxanî, Sörek, Hezro, Varto, Mutkî, Licê, Bucax, Argowanî. Ma Zazayî, ma hênî Zazî ma. Şarî ma, egît ma. Ma hênî hênî, ma hênî hênî. Ma Zazayî, ma hênî Zazî ma. Şarî ma, egît ma. Ma hênî hênî, ma hênî hênî. Sulaxona Pitirgera, Palo, Dîcle, Aksaraya, Arcak, Sason, Ardahana, Sivas, Palo, Erzincana. Ma Zazayî, ma hênî Zazî ma. Şarî ma, egît ma. Ma hênî hênî, ma hênî hênî. Ma Zazayî, ma hênî Zazî ma. Şarî ma, egît ma. Ma hênî hênî, ma hênî hênî. Mi va gelê biron, mi va gelê wayon, mi va gelê mîyemonon. Allah şahid, e umj hin qeflîyayî wa, e hin qeflîyayî wa, e nêşkena hena pay ra vindêr. De vacin çira? Êr e wirîşta we nizd nîmroj. Mi tirponê xwu seqa kerd. Mi vaştîroyê xwu guret pê kertûk ke tûj. O lomê çita be? Mesat, mesat. Mesat, çakuç xwu mi guret, mi qe kî ra nîva. E hena şe cêko dûr. E şe cêko dûr, hena pê mehlê ma di yo ku est, oca vaş ib. Mi va e şîr binêk, hena con mi sixilmiş bi, mi va e binêk vaş biçîn. Û mi ke xwu vêra mi kî ra zî nîva. Mi da pero eşya, eşya mîyon vaş, mi tirponê xwu gure, Bismillah Rahman Rahîm, kirr, kirr, mi da pero vaş. Çîna pê vaşturî, pê tirpon, bi nizd yerî. Bira pîzê mi dusa paştî mi ra. E pira bîya vêşon. Kot mi aqil, mi va Allah wekîl mi kî ra zî nîvat, e hona şina vaş çînena. E pira bîya têşon, zon mi kot teber, e bîya vêşon, mi va ya Rebî eka yew bibên kueçikêk dû mar bardên. Yon şuşuyêk çay mar bardên. Heton yerî, heton yerî mi hena cezê xwu ont, e bacî omîya kî ez qêra, mi va şima çi non yardî? O kî va bira va, ti ma ra nîva ke ez şina vaş çînena. Êmş ez zaf qeflîyayî wa, şima ra ez uzur xwu wazena, înşallah ma êmş sina viraştêko weş. Şima zî kên, gerrê mi şima zî est, bo çira? Her cume, her şewê yenî ma yên şima rê tîya dîyeron von. Nî zerbetê şima esta, nî mastwa esta, nî gêrmê şima esta, nî sîyarûnê şima esta, nî şuşêk çayê şima est. Etya ma dîyaron von, şima zî oca xwu rê nişên ro çayê xwu fir kên. Ena gurî dinya hina wa. Şima honê xeyr omê, sarî çimon ser omê, sêr ekran Zaza Televîzyonî. Ömşiz gelêk ma zemon vîyarna ra ha. Çend viraştê ma viraşt, e vana xey heştê. Wisif, çend viraştê ma viraşt? 11. Maşallah. Ma 11ê viraştê viraşt, program ma viraşt. Allah razî b, dîyerbazon ma têna nîverdo. Ömşiz dêb dîyerbaz ma êst, e qefilîyayî bîya. Wellahî tebera e nişkîya vênc misafiron, dîyerbazon, mi va enê ma suelaxon êst. E qefilîyayî we nişkena, ömş ma enê suelaxon bigê, ömş bik mîyemon. Hefto bîn înşallah ma tebera gên. Mîyemonon xwu ömş misafir ma, mîyemon ma kom, Zahîr Qawaxçî, yonê zî Murad, Çiftçî Murad Hoca. Mi va Murad qey Homê şima ömş biyerên, e tebera wa mîyemon nîyêr, ma ömş pê şima viraşti viraştin, înşallah ma vêndên kom. Murad Çiftçî ma vêncî. Îşlik, îşlik delal do xwu ra êr mi çim ti wero yazix ti laj nîw ya. Murad ti xêr omê qirbon. Çimo ser. Gereka weş a wele. Mîyan xêr de, mîyan xêr de. In çi derdêk mi dir dermon yê çin o. Bedên min î deje ruh mi jo keno. Aho! Birînê sena dej yê zaf esto. Bedên min î dejen ruh mi jo keno, oy oy, ruh mi jo keno, oy oy, ruh mi jo keno, oy oy. Bedên min î dejen ruh mi jo keno, oy oy, ruh mi jo keno, oy oy, ruh mi jo keno, oy oy. Saet weş Murad bira, saet weş kek Murad. Ez lewnuna ti desta, kek Yaqub. Nê qurşunî kardanî gun birîna. Qeyo doktor mi nîvo çara. Can, can, can. Were mizê Masur beştê kendir ro. Bedên min î dejen ruh mi jon keno, oy oy, ruh mi jon keno, oy oy, ruh mi jon keno, oy oy. Bedên min î dejen ruh mi jon keno, oy oy, ruh mi jon keno, oy oy, ruh mi jon keno, oy oy. Doktor yi çin, loqman yi çin, îlac yi çin o. Vay! Pê çimon ti onyen birîn nêseno. Oxşax da sêr zerrê mi nêseno. Beden mi nêdejen, ruh mi jon keno, oy, oy. Ruh mi jon keno, oy, oy. Ruh mi jon keno, oy, oy. Beden mi dejen, ruh mi jon keno, oy, oy. Ruh mi jon keno, oy, oy. Ruh mi jon keno. Beden mi nêdejen, ruh mi jon keno, oy, oy. Ruh mi jon keno, oy, oy. Ruh mi jon keno. Ecel ha xo yaşa Yakup abi. Ecel ha raşt xo yaşa. Eyvallah. Eka ginên er. Ecel ha xo yaşa. Vallahi. He, wele Yakup abi. Nuştiş tu wa. Ez ine hina bid kişt, wa qemerê ma hina ekrana weş biês. Murad Xoca, mi va ti xêr omê qirban. Sarı çiman ser. Yakup abi, lewnan ti dest a, şerê şima pîron weş. Teşekkür kena Yakup abi. Piron, piron ti zaf weşin wellahî. Weşin. He, milet ma ra persena von, ma her cum'e ma sêr kên. Ez alışa hemamon, ti va sanki avîran tatses şî. Milet verar şî mi ra de, milet hema şî. Bira, wellahî qey şima kena. Teşekkür kena. Wellahî qey şima kena. Allah ti ra razî bo. Ti înon kerdin, hena viraşti virazena. Nê, wele mi înon nêkerdî. Çünkü ma çirê nêkerdîye, hani çirê program nêviraştîye, ama ti tom sanki pê serron ten program virazîn. Hena profesyonel yanî. Allah razî bi, sağ olun. Ewil salê binik veng ma hena binik ma tom eyar nêken, pêra yavaş yavaş. Ya veng zika, ma xur in pê îmkon xu ma viraş, hindêk iz bena yanî. He. Türkiye, aha, ewil ma Zaza programî virazên, lanî? Xeyrli olê, Allah nêşermê înşallah. Allah şima hemina razî. Amîn. Durum sînî qirban? Elhamdülillah, çok şükür. Keyf ti, hal ti, wezîyet ti? Allah qijin ti ver. Weş vîyerena ra? Çok şükür. Ha, teq req ma şin, heta ço ma erd ke ma tik. Yaw her çî boş a. Boş a. Ma ra jo hecî ra van, va ap hecî, mi va ti dîna çi fom ke hena 80 serif. Wele va geldi, va gitti. Allah Allah. He, geldi, gitti. La ti vaj hena xuertonê xu vaj ti se kerdin. La ti qe nîpersa tera. Tabî la. He, wele va sanki hena hela ma va, ma va şîn. Eka însan xuert hena zê Wisif û Ercan ma, ti vaj heyat sînî von abi, hena heyatêko weş o çimkî genç ya. Ama mîyerik extîyar zon ki her daha vênena ci, wiz von, von mi çik fom nike. Ruej hîrî dor însonik 60 a kot diyar, 60. Kot 65 felan, ruej hîrî dor her vêndena ci hayê pê çîna. Tabî. Eywax, eywax. Von diqatlî şu von her ant bên mîyemon mi her tera vona. Hayê pê wele bi rehmê rehne durum eno. Ma dîyaron von gurê ma zaf ha tu ra vona ha. Allah ma af biker. Ela ma çi xirab nîvon Yakup abi. He? Ma von ha gulê, ma çiçek von, ma ku von, ma çi xirab nîvon Yakup abi. La birê wele ma çi xirab nîvon. Mir e hena yanî. Eka alim von. Kelam xirab est ti vaj temam. Nê, nê, ke dîyêr holê alim von, von Rebbil Alemîn jûrîn, von Allahu Teala veng do şima qey Qur'on biwenîn. E, Qur'on zî wonena, elhamdülillah. Tamam, ma wên, ma pê emel nîkên, Murad Xoca. Ti mi xapînên, ha ho. Uzyen mi xapînên. Ha. Anladın mı? Ti pers kî hena wa suat ana nîya. Zahir, ti xo kyo hazir qirbon. Îşlik ti sîya. Şapik ti sîyê. O îskapîn pê de yon. Ay sîyê. Zahir şima sinasnê xo ra tim tim tîya hena vineto. Îr ma yîz ke mîyemon, mi va ya qeflîyayî ba. Mi va de ez zaf dûr a mîyemonon nîwa. Zahir, Zahir, Zahir debî, Zahir debî. Zahir debî qirbon birê. Debî ha. Vaz, vaz, vaz. Ero yazix ti nîyo ya. Ha. Bige mîkrofon. Kek Zahir, bi xêr ame, sarê çiman ser. Saet weş, saet weş. Ax tu şîya ware li minê çiqa serd o. Ax tu şîya ware li minê çiqa serd o. Çenê tu mi ca verdo, ez bîya wayrê derdo. Bîya wayrê derdo, bîya wayrê derdo. Dayê hal yeman o, bawo bawo hal se beno. Munzur Baba reyra dîyo, serê zerya ma son dono. Dayê hal yeman o, bawo bawo hal se beno. Munzur Baba mi ra dîyo, serê zerya ma son dono. Çim min ê Zahîr. Ti ma ve Dêrsim, ti ma ve Tuncelî. Wextê warê wisarê, ma giroto derdan sarê. Wextê warê wisarê, ma giroto derdan sarê. Can, can. Çenê tu veyvê ma bîya, şîya bîya veyvê şarê. Bîya veyvê şarê, bîya veyvê şarê. Dayê hal yeman o, bawo bawo hal se beno. Munzur Baba mi ra dîyo, serê zerya ma son dono. Dayê hal yeman o, bawo bawo hal se beno. Munzur Baba mi ra dîyo, serê zerya ma son dono. Dayê hal yeman o, bawo bawo hal se beno. Munzur Baba mi ra dîyo, serê zerya ma son dono. Sot delal, sot delal, sot delal. Güzel. Wela ya vona xur kiştê Murat Hoca durêne. Ez meydan mina tirmîyen dira. He. Sarî ser, çimon ser, ez şimar zaf, zaf, zaf. Mehmo tira nîva ti xêr omê. Hele tira vona ti xêr omê, yo nîvona? Xêr mîyon de bîya. Mehmo nîvat ama. De baş. De baş. Yönetmen ma Wezayîr gera kursi diruş. He, tamam. Sarî çimon mi ser. Yon vonze Murat nêsen. Kek Zahir, ti xêr omê qirban. Yakup abi, ez lew nona ti dest a, hurmet kena tur. Çimon to kewona. Ez Murat Hoca riz hurmet kena. Şima üstad min ê. Ti birinci üstad min ê. Murat Hoca, tabii canım. Murat Hoca üstad min o. Ez şimar hurmet kena çünkü çira. Yanî, ena çend sera ma dêron von, ma yo şekilid, ma yên cê şima, sürekli yena xuron cê Yakup abi da, ez tek doron şin cê Murat Hocaz. Yanî emekîz mir est. He, zaf teşekkür kena. Allah razı olsun. Ma z ur saygı tir teşekkür kên. Hurmet kena. Saygı tir ma. Halê ko efendî, halê ko efendî, hina terbiyeli û. Wallahi, Zahir ez zaf hes kena wallahi. Çend sera cê mi do mi qusur tedir nîdîyo. Allah razı olsun. Binêk hina yakışıklı û binêk tera binêk qicix gena, evona çira ez ê yakışıklı nîya. Eyna nîya de, ne, ne. Wallahi no. Wallahi Yakup abi ma êr hina, ama ez êr bîya heyecanlı ya, we nêzona çira. Çi? Wallahi ma xo bi xo tî ama ez bîya heyecanlı. Ömşiz ez qeflîyayî wa. Mi va ya eşe mi va ez çîno ez zaf qeflîyawa, hina nîşkena lingon ser. Ma zê ti tirpon nîyonta la, sonkî ma z qeflîyayî. Ero mi heyon yeri Murat Hoca mi nî non we. Mi nî aw we, mi nî çîk we. Ya pira bîya vêşon, mi va ecebe vaş bûyê. Pira vêşon ca hem mi şi ta mende sarî ser kota wa. Zemanêk ez dew de vîyane, pîrikê mi zawada viraştên Yakup abi. û rûn teze, tontur teze. A çaydon girnên dûr qawlîk piştê pera zê termos. Nêvên serdin. Yoy fon bikerdên, mi rê nîmroj bardên hoca la. Sebê. Wellahî mi bizin mi tir ardên. Wellahî. Ca mi çaydon girnên, mi ca qawlî zî eştê ser. Ax, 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 ti bar. La mi bizin ti bar ma tir ardên. Wellahî ti bardên heyan şon ma tirpon ontê. Ma bizin zayr ma şên la. Ya mi kiçî ra nîva hana nişka weş ya. Aslında Yakup abi ti bivêndên mi, yanî ez zona hana tirpon bonc, ez, mi o îş kerd. O îş mi kerd, yanî mi dest ra yena. Yo heval mi bi mehlal. Elomey nîvona. Û zana binêk şişmon göbekî ha. Xileyê handêka. Wad riya ra şin a xileyê vernî şe. He. Nîşken cade ra şêr. Va Yakup ti şin ku, va ê sidînan. Mi va biro ti nêşkên mi dir bî. Vet mi va Quran ti nêşkên. Bon mi va ti nêşkên, e ti war verdena şina. Mi va ti çar niş ro e ti lêr kena. Min û yi ra, min û yi ra nîftara bîyer. Mi son bend mi va e ti war verdena û nîyome e tena şiya. Ço nêşken ti dir bî Yakup abi. Mumkun nîyo. Yakup abi ze ko cehdi zê mêrçik. Ze qara lastikê xo belê eşin. Eyvallah. Eyo diyarêk baş qirban. Sarî ser çimû ser. Eyvallah. Allah Allah. Şewkim şewa derga, şewkim asma zerda, ti mi r kulu derda, esmerê lêlê lêlê, dilberê lêlê lêlê, werzerê lêlê. Ti mi r kulu derda, esmerê lêlê lêlê, dilberê lêlê lêlê, werzerê lêlê. Eyvah, eyvah. Ax xuertonî, ax xuertonî, ax. Cadê ser seraser, hesir mi kêla ser, çi felek omya ma ser, esmerê lêlê lêlê, dilberê lêlê, werzerê lêlê. Çi felek omya ma ser, esmerê lêlê, dilberê lêlê, werzerê lêlê. Saz genderon vajen, derdo kulon oncen, Esmerê lê lê, dilberê lê lê, ferzerê lê lê. Zerrê mi ti dejen, esmerê lê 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 lê, dilberê lê lê, ferzerê lê lê. Wela Yakup abi, veng to zê zîl o, zîl, zîl. Kamerê ma meqefil. Yakup abi, veng ti saete weş ev. Allah razî. Ti zaf weş va. Yazık ti nîyo Yakup abi. Nê, qe belû nîyo tirponên ta. Nê, nê abi, çi ti ma xapinên. Ay bravo. Ema qable mi. Ay bravo. Gunî tirpon dîyo. Quran mi nîwres tirpon de qirbon ti vîya o. Ero ti yarî kên Yakup abi. Enerjî tira hana evana ha. Ek tendik tirpon, en tendik wala helal. Murat, Allah şahid, zahir zon. Wala ez zona. Ruej ben salonu çend vêwê virazîn, di vêwê. Di vêwê. 9 saet de kerro ma nîvona dîyeron. E wala. 9 saet de vona qe nîvona qeflîya yo, Allahu Teala yo enerjîyêk do bira. Wala ez sîn tira vona. Yakup abi ze kun sahne, vengî bena. Vera von, vera bena. Vera von, bena. A xuertonî, a xuertonî. Wala Yakup abi ti 25 serre yê. Ez a xuertonî kena mi. E, nîzona, zerrê ti. Yê mexapin bira. Wa zerrê însan weş bi Yakup abi. Wero bên hena êr serron şima d bên, serron ti, Murad, o serron Suat, serron Oxur, serron Emrah, serron Wisif, serron Şiyar, serron Ebreza. Yakup, tay fikre da vinî va. Fikre serrî genç nî. Uz genç ama uz genç, feqet şima daha genc e vana. Boya xo nîvana, xo yi pîya nîvana. He. Kurmanc von ez pîr bûme, dil pîr nabe. Ya o dil mil şî, war verd. Nê, nê Yakup abi. Ti de hema zaf îş est. Dêrd, dêrd ma. Ti hema zaf cehd şin. Ay dayê wê. Înşallah ma hema zaf têdir cehd şin. Ma ej ma yomên şi asnên diye, ma heval ya, ma binek daha rehet a. He? Eywa, ma eştan sanki ma binek daha rehet. Ma rehet ama wa co xerîb az mîyemon bîrê, hena yo neşêk dona yin. Yanî evana wa heyecan tede çinê, wa xerîbî nîyonc, ma ay virazin yanî. He. He, sarî ser çimî. Te çik vacin, şima von se? Wala Murat Hoca qiseyî weş. Farz bikerên viraştê şima o, program şima o. Ti von se, hadê vac. Yakup abi, eka Zazakî ser Murat Hoca qiseyî weş. Zaf meselonu zon, ez zono çunkî o zaf zon, von ma wîyên. Meseleyî est. Eka ap mi. Mesela ma merhesî. Eka ap mi şi esker, ane mektub şirawit. Allah rehmê xo pê ke, pîrek mi va, va de va mar biwon. Mi mektub wend, o pêra va mir pêran bişawe. Mi dî va de tera vaj ma newe vizêr ti nêşirawit. Mi va nê nê, ez çi qeda vaj? Mektub, ma bege newe. Va tera vaj va. Allah af biker înşallah. Vallahi. Allah rehmê xo ci kir. Amîn, amîn. Tera vaj va ma tera vizêr nêşirawit. Qe sarê ti ri hena olay molay nişî? Wela Yakup abi, ez zaf nîzona. Ez vaj se, Zahir yo meselêk mi ra va, va dê birê mi awt fatisî. He. He. Eka ez wext vînena ma hana wiyên muyên ma kêf weta olayê kena mi vîre cad vindena. Von yo sinî bi Zahir? Eka yo ze fatisîya, o bîn herhalde va, Ana mîkrofon ber vêr fê xo. O bîn va, yî bixeles. Gelê mîyemanon kîyên gînc vêr behr do. Vêr behr do be. Yanî kîyên vêr behr do, wa vaj. Eka zaf asnawtî herhalde nîzonên. Nîzonên, he? Ez o çax qij iv yanî. Zaf, hina zaf nîkun mi vîr ama hina xeyal yên mi vîr. O yo ze fatisîyen, o bîn von ez yî bixeles. O yo wirdiz vêr behr de. Behr de yo aw do. Yo aw asnaw ken. Ze von eyî bixeles, eka ze mîyon aw yo ten ze fatisîya. O bîn ze şî cê, o bîn sarilmişî ben. Ti zona pê? Nîzon yanî ha. Reh şîrin ya. Ze reh şîrin, ze eka mi zi dorêk yo ten xelesna, kot bin aw, ama mi lingê pişte mi kaş ke, yoxsa o sarilmiş mi bivên, ez fatisîyên. Çunkî aw reh şîrin ya. Mesela, vona, Ömer. He. Ömer, he. Eka, vona, xo bixeles, sarilmişî bena ma wird pîya fatisîyên. Ze hena nîb, Hena, yanî hîşê kiçî, kiçî sarî ra şina, eg mêş se, kiçî xwu xelesnên. Ama hena bî, yin sarılmış yobîn bî herhalde. Eka wird birê hê vêr behr de. He. Biro pîl kuen behr asnîyaw ken, demek ki kuen mîyon gejonik. Kuen mîyon gejonik û şin yen daha xwu nîxelesen û bira bîn onîyen tera û fatisyen, uz xwu erzen behr von eyî bixelesin. Şin dusen pa, uz dusen yi ra, wird verar şin jubîna, wird iz pa şin. He. Wird iz awd xeniqî ha birê, Allah rehmê xwu pê ker yanî. Allah razî bîya xwu. He, wellahî. Cennetlik ya. He. Allah razî. Qilalê kî de. Nê, nê, yo pîliv, pîliv abi. He, Allah. En pîl ma yinîv, yo zewecnayî abi. Allah rehmet eylesin. He, new zewecîya, o bîniz, yan pîliv. Qij nîv. He, Allah razî. Allah razî. Ma kelamon vaj. He, la ma kelamon wa, qirbon birê xwu, ma kelamon. Muhabbet ma weş. Eka milet ara sıra mi ra vana, tek von, von ya xwu şima hana qisê kên weş, tek iz von kelamon zaf vacê. Nêr ma roşkî ra von. Ma ortak parça. He, he. Tamam, ha. Tamam. Ez ena ra hes kena, he, ortak. Tamam. Zahir von ma çane. Hîvzere, hîvzere. Hîvzere. Ha. Diyarêka kurmancî ma von. Baba. Hîv zere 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 lê xanim ê lê, lê xanim ê lê. Hîv zere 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 lê xanim ê lê, lê ya min ê lê. Hîv zere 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 lê xanim ê lê, lê xanim ê lê. Hîv zere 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 lê xanim ê lê, lê ya min ê lê. Mala yarê li hember e lê xanim ê lê, lê xanim ê lê. Nala rindê li hember e lê xanim ê lê, lê ya min ê lê. Mala yarê hember e lê xanim ê lê, lê xanim ê lê. Mala rindê hember e lê xanim ê lê, lê ya min ê lê. Top kevir û mermer e lê xanim ê lê, lê xanim ê lê. Top kevir û mermer e lê xanim ê lê, lê ya min ê lê. Top kevir û mermer e lê xanim ê lê, lê xanim ê lê. Top kevir û mermer e lê xanim ê lê, lê ya min ê lê. Wele mi kê weş a ha. Çi? Çi? Hîv zere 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 lê xanim ê lê, lê xanim ê lê. Hîv zere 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 lê xanim ê lê, lê ya min ê lê. Hîv zere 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 lê xanim ê lê, lê xanim ê lê. Hîv zere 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 lê xanim ê lê, lê ya min ê lê. Navê yarê esmer e lê xanim ê lê, lê xanim ê lê. Navê rindê esmer e lê xanim ê lê, lê ya min ê lê. Navê yarê esmer e lê xanim ê lê, lê xanim ê lê. Navê rindê esmer e lê xanim ê lê, lê ya min ê lê. Resmê min vayê li ber e lê xanim ê lê, lê xanim ê lê. Resmê min vayê li ber e lê xanim ê lê, lê ya min ê lê. Resmê min vayê li ber e lê xanim ê lê, lê xanim ê lê. Resmê min vayê li ber e lê xanim ê lê, lê canim ê lê. Çi min ê Zahid. Hîv sore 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 lê xanim ê lê, lê xanim ê lê. Îv sore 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 lê xanimê lê lê ya minê lê. Îv sore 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 lê xanimê lê lê xanimê lê. Îv sore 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 lê xanimê lê lê ya minê lê. Bejna wê gelo vere lê xanimê lê lê xanimê lê. Bejna te gelo vere lê xanimê lê lê ya minê lê. Bejna te gelo vere lê xanimê lê lê xanimê lê. Bejna te gelo vere lê xanimê lê lê ya minê lê. Xorta xwu daye bi dore lê xanimê lê lê xanimê lê. Xorta xwu daye bi dore lê xanimê lê lê ya minê lê. Xorta xwu daye bi dore lê xanimê lê lê xanimê lê. Xorta xwu daye bi dore lê xanimê lê lê ya minê lê. Îv zere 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 lê xanimê lê lê xanimê lê. Îv zere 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 lê xanimê lê lê ya minê lê. Heywa, eşa zeman vêra lawikî de. Ena Yaqub abi, ze, ena kelam vatê, zemanêk orkestra tawa çin. Ena onîya yewbînan ra wîyên. Ena, he, ze kelam vatê, ena onîya bîne. Vate, kaş. Heywa Yaqub. Eka têk birê ma kurmancî ez wext mi vînên, eka bad in, ma ana, ma hê yên şov kên ya televîzyonû d, Murad Xoca. Allah şahid e, wext yen ana çarşû, tiya, Çolîg. Milet hin mi persena, hin persena, hin persena, Yaqub abi, Yaqub abi, ewnîyena tera hina zaf, heyron bî zaf. Têkis kurmanc mi vînên, ya von, Yaqo von, heyfa te nine ya von, Xwedê ji te razî be von, Zaza televîzyonî von, tu strana kurmanca zî, kurmancî zî dibêjî, mi va ya abê, çînonîn, ben tabî ki mi va. Mîyon viraştê ma, programa kurmancî zî esta, kêfîn zaf yen yanî. Allah şahid. Yanî he. Ayrım ma dir çinî yo. Nê, nê. He, yanî ma ara sıra kurmancî von, ma zazakî von, ma tirkî von, ma erebkî von. Yaqub abi erebkî. Kuvvetê men zon erebkî von. He, erebkî von. He, Yaqub abi zon. Dordum von, nîyam, nîyam, nizon von. Mesela Hesen Qela. Ti bas kuwêt ke gelê mîyemonon e qirban şima. Şima qusir mi nîyon. Eşya kuwêt. Ma zerrê Çolîg Selaxon a duyes tên ma şî Kuweyt. Dewletê Kuweyt ha. He. Ma şî Iraq, Iraq a şî Kuweyt. Ma jûwa tek erebkî nîzon, mîyon ma di yo zon. Yo têna. Ma şî inew yo patron ma bib, tera von kefîl. Ma şî û kefîl va. Û şêf ma ra va, va kî mi di hîrî çar roj îş est, va in îşçîyon bîya vêrincon, va wa gurî mi biqedin, va bacê xwu şerîn bixebitên, ma va temam. Ma şî kî yin, û yo hina sîyaw sîyaw mîyonan erêb hêrdîş pawa, hêrdîş zê kêl itya ra verdawa. Hina pestêk hon rakerdo, û pestis pestêko sipî û a her yo muyê yin hindêk a. Mîyon pestî di ronişto, nargîl ez nawa xwu feka, zengîn, zengîn, lord oxlî lord. He, fela çinî. He, fela çinî. Hon ronişto, ma zî verî ra hina şin yin ma xebitîn. Ma pirkêton oncên, ma çîmenton oncên. Ena êz binêk ina meşeqetî kena, mîyon hevalon ew yena xwu erzena we çi kena, çi mîz hon mi do. Vênda o Hesen heval ma erebkî zon ya. Vênda Hesên erebkî va, va in lajek kom se va tera vaj, wa binêk giron bi va. Ez zî vênena va zaf meşeqetî ken. Hesen o zî mi va, va Yaqub va in mîyerik va tira va, hele binê giron bi ya, va ti çi xwu erzên we? Ya va Hesen ma sek, ma gurbetê mi we kêf nîkêr se hewê ma nîyena. Ha, estağfurullah. Hema Hesê ra nîvat, hema Hesê ra nîvat. O mi hena vera şiya, mi ra va, va, hey, va sur'a, sur'a. Sur'a yanî. Süratli. Lez şu bî. Ha, lez, sur'a. Mi zî va qey von ti çi yê nişin ti silom mi nîdon. Pira yers bî û en Homa mi ser o esin tira vona. Pira mi ra yers bî von lez şu bê yaw ti çi hina meşeqetî kên. Mi va de erê bisilmone ya. Ane çi, ti çi yê nişin ti silom mi nîdon. Yaw ez wirişte ya, omîya qarşî vindeta ena onî. Mi va selam aleyk. Murat, yo qeyrî gina ci, yo nargîle gure şeqîna, va qey e pê dalxî kena. Ula her oğlu her, e nîzona ki ti mi ra von. Mi va qey ti mi ra von leş bî. Mi va qey ti mi ra von silom bi mi. Bacê vênda o Hesên, va bî tîya, va in mi dir, va dalxî ken, va en kena teber. Yaw va Yaqub ti se kên? Mi va Hesen abi, welleh mi va qey mi ra von ti çi şin yê silom nî. Va Hesen wiya, wiya, wiya. Mi ve teber nişna ro, va heyon şin ti mey zerre. Va wiyayî zuar don mi, va in ma erzen teber. Ana yo olayê ku mi ser Allah. Wela Yaqub abi qisê tu zaf. Çi savaş virazîya şima ome he Yaqub abi? He, uca herb virazîya. Herb virazîya ma ome. Taka zengînî va. He? Savaş nêvirazîn? Allah şahid, gurî zuar ib, ya war, war rehetî însan, huzur însan ca de. Zengînî pê sekin, gelip geçici. Aynen. He. Dorê koma? Dorê Murat Hoca. Ti dorê program bîn ti hena ke, o, hena ke o menî menî. Sirê min a. Dorê to wa. Ena diyar iz mi nuşta. Awa Emre konca ma. Ha, ne, ana, ay min, ana, Fetah abi wa. Ma welat ra bar kerdo dayê, mal û mil xwe ca verda bawo. Temom kotî bajaron dayê, ax ma dûmeş kono lê bawo. Temom kotî bajaron dayê, ax ma dûmeş kono lo bawo. Besa ena feqîrtî dayê, besa ena bindestî bawo. Besa ena feqîrtî dayê, besa ena bindestî bawo. Eyvah. Xiraba kerda dewê ma dayê, miletê ma zê vernîya bawo. Werem zemon verî rê dayê, ma bî kalo extîyarê bawo. Werem zemon verî rê dayê, ma bî kalo extîyarê dayê. Besa ena feqîrtî dayê, besa ena bindestî bawo. Besa ena feqîrtî dayê, besa ena bindestî bawo. Kelamê xo weş ê. Murat Xoca. Saet tu weş ê, Murat Xoca. Ay Fetah abi. Fetah abi. Ema qijî bîya. He. Ana kelam wexton bi, vina. Fetah Yalçın. Fetah Yalçın. Çolîg ra. Ma tiya ci silomon. Ustad me, ma heme von Fetah abi, Fetah Yalçın, ozan ma, silom alê tir qirbon. Tu pa qijon ti, ma kun reklam. Zahir. Zahir vaj. Ma reklamlar. Ne, ti yanlış va. Reklamlar. Reklam. Reklam.